Adap porphai phli ra chitin si nelitum Diphu pen hala Guwahati pen nangkebar. Nelitum non anta, ananta chuik longle lang. Sitame Karbi Lo Charli Asong Chingrum Amei along itum palidunvek nangji pu laso kemang pen sitame nelitum pini dak nangpale-do-iklo. Lasi vote alam abang ke nelitum pini ladak 11 district pen sitame neli chetongdun-ikpet. Lasi jongsi Karbi Lo Charli Asong anut anut along nangtum lam kaningje along nangtum lahai ketherdun thap, kehangdun thap, lahai ketaramdun thap, lahai asai nangklemdet. Pini ke kar-inei ason pulote itum kadokave ta chethanlo, mei aphrangsi itum lahai alam chethanlo. Apotsi pini an ke angdun kitilo. Neke anparta ne kaselet ta kaselet thupo. Inut vang, inut vangve, inut kroi, inut kroikre. Arni aka press media along pen chelo kaprek kaprek adim along ke ningje, neke chedonlo, neke kroilo pu. Seta ason ason a-condition vangji. Hala abang ke anuttin a-individual seta lason abang ke klemkledet. Double face pu. Mister George Timung si pulo, double face, double face. Double face ke netum asong along ke ave. Netum asong along ke ave, lason arje ave, netum ke madu ta. Netum klem-ide klem meka. Netum kroi pulote madu aphan netum kroilo. Ruling party anta ko opposition ta kroilo. Netum klem-i pulote netum ke jail jangrup ni thiklip ni netum ke kroi. La-an a-sacrifice netum along do. Netum non ta kachingrum pulo, netum vanglo. Paplutple pin, president ma GS plutple pin. Netum asong lo, nangtum gaonbura asong atum jonghai ma la. Puhai ma nangtum, rohai ma laso. Si, netum asong pen ke plutple pin si netum dunlo. Lake netum ning kaklong, ning klarsap pen kachingrum kroi ajoine si netum laso asai netum dengdunlo. Mena ini ta ning hang-o ma? Nangne? Ne ta arpu ar-i mati. President dolong pen ta matha mati. Ta ne sacrifice po. Khei si thelang. Rat si thelang. Si? Netum ahin pen, mo pen penan kecheng, itum akorte Bishnu alang pen kepaklang alamthe along ke ahoklo, netum ta kroilo chedonlo. Athe laso kepangrum ke lake lamso kali, joike ahormu kali. Kepangrum along, itum kepangrum atum aphanta, atum kabor-i atum aphanta itum choro ne, choro reu ne. Klem alangtum mena asai che-o pensi alangtum bor-i pen pini angdeng ke angdun kejut ansi nanglelo. Pini laso adim along choro ne, yes, ahoklo, ke along along steps alangtum kechokche do seta laso adim panung nang pusi ne pudunlo. Si ne ahin pen abang ke alangtum kaching kapangrum abang ke netum ke election ta chok, pen selection ta chok, netum ahin pen condition ave seta. Dak netum pudun kangtung abang ke, netum pudun kangtung abang ke, sumit netum ro pho pen, ero vet si vangji pusi itum pulo. Dak hemtun pho dokok pusi, hemtun isi vet si vangji pusi itum pulo. Si laso adim along ke plakple pin nangpo, thakthe pin nangpo. Pho, fraction pho aphanta isi vet along si van nangpo. Sumit aphanta itum rihai pin nangne. Alangphan vanji aphan itum bor-i nangpo, hala ta itum inut akorte lo. Alangphan plak nangnelo labang. Itum akorte aphan ke itum hemtun isi vet along kachevanji aphansi itum bor-i nangpo. Daksi ekorte aphanta ako che-boycott thu ajat thu hala abang ke chelang dai. Apotsi hemtun isi vet kevanji aphan itum bor-i nang, pen Jameson alang belek asai dokok tahai. Hala abang chingdetlo seta pini angdun kiti along alang ta do asonte pusi ne ahin pen kematha thu. Si la kadokave lahai ingsai, kadokave ingsai pen jongsi chekroi sar, chedon pulote, netum ahin pen abang ke condition pidunji alam si avelo. Rat si kethelang, khei si kethelang, longri si kethelang pusi kadokave rat akemang along kepachunji along itum arjap thiri pu alangtum aphan semen achi pensi nang thiri chelo kardom. To aphrangsi pherangke ajirpo, ajirpi lapen ke Karbi Anglong arat aphan, angtan Karbi arat aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi pini pherangke amei kedo athepi ke lapu helo. Je chiklo jon throksi se Karbi Lo Kacharli Asong iklaivet do nangji pu Karbi Rong Asar Amei lapen KCS lapen Lammet Amei lapen ke Karap lapen ke ex KSA barim atum pen KSA si klangvetdun nangji pu klembom vangbom pini an angdung kiti arni tarik 28. Laso arni sitame son sonni asabu kachitonte pen ajoksi pini ladak nangkachetongdun KSA ropli atum alangtum korte bangphli chingvai thusi non kevangji Matijong achiklo tarik 12 si puthot laso isivet ke, klaivet kedo chingrum thuji lapen thu non nangkedunde KSA Sumi lapen ke Jameson Timung along sitame la KSA ropli lapen rong asar lapen ke kepangrum abangphu atum an alanglitum along humri dampo. Lasi la non kevangji Matijong tarik 12 si KSA kechingrum iklaivet kedo aphansi pini la nangchetongdun pini KSA ropli atum cheparai alamthe si pini nelitum pini bangso amei sitame pen kacheparai pon. Lasi pini laso pherangke amei along than pon-iklo. La non kevangji tarik 12 along labangso kilik along tangtan kedo KSA atum aphan vote kejok avarsai piji ma pike? Laso aputhak alam ke mo hejong Bokakhat KSA alangli sitame pulo, labangke la kilik abangke nangjokdunde pulo, sitame laso abang abangke angtan a KSA atum aphan kilik apor pi matangte asai pi pipe abangke ladak non kedobom ro pho atum kachingvai along pensi klang ponpo. Kedamtang apor nanglitum ahin pen kepangdak pon Phaikuni ni phai 24 ke election kedopo pusi nanglitum pen pithik ponlo. Lapen apithu alang nanglitum pen ko arni larthusi ni phai 28 pini abangke kilik abang pedo ponvekpo pusi nanglitum ahin pen pangdak ponlo. Sitame pini thekdam longje, pini kachingrum along election abang pedodedet, kopi athe si pedo pon-ikdet ne? Kedamtang tarik 24 election doji alamthe abangke dak nelitum kepha raprap KCS atum abangta alanglitum dak Morigaon festival dokok, Karbi festival, ma alangtum ta team pen damnai pu amatsi alangtum tame nangchepaklanglo. Lason thaksi Karbi Lammet Asong sitame kaprek asai dokok alamsi. Lapen thu alangli Mirjeng Kro ke sitame operation pusi atarik arni purilo amatsi laso arni abangke dodedetlo. Lasi halaso arni 20 tarik kachingvai arni si hot si pini tarik 28 arni hot-iklo. Lapen ke laso angbong sitame nelitum la pini election kebiji pu alamthe abangke alanglitum pen menmen adhek atum abang pu apor kipi pen chepangrum thekthe lason ta akoi nelitum aphan dolo, rong asar atum aphan dolo. Sitame nelitum laso aputhak abangke nelitum diya chehanglo, lapen ke laso ahormu abangke nelitum letdetlo, tevoiphit sitame la kechepatedunji abangphu atum an sitame nelitum along ta kechepatedunji abangphu amen nelitum along nangleledet ajoine amatsi nelitum ta paklar thekthedet. Pini lasi, robana. Lasi pini nangchetongdun abangke labangke ro phli lo. Athe mane Thomson KSA lo, district kip, lapen Mirjeng Kro, lake Inglongpho KSA, lapen ke Samson Teron KSA, lapen ke Jameson Timung KSA lo, alangli pidap sitame, ahem sitame, alangli arong, agaonbura arong asar si, alangli hem damveklo, vangji pusi alangli pulo. Lapen thu, alangli sitame labangke kachesong, iklaivet dopo, kachingrum along abangke, cherai alamthe kelang ta suhi dolo, kedamtang 26 October arni abangke. Sitame pini alangli rong asar Sayong alangli arong asar nelitum aphan Central Committee along nangpale abangke dunji, damji pusi alangli nangpaklang, sita alangli pini vangve. Pi apotlo ne labang nelitum ta chinidetlo, laso aputhak ke humri dam nangkok, lam nangkok, kok. Inut banghini atum pen komo election a-process abang netum aphan pachini pameme bang ko-ansi kethur longji ma, Lapen ke kachingvaiji aphan ma la election along kepadosi, election kepadoji arni ta nelitum aphan pachini pameme pu alamthe ta alangtum ahin pen chepaklangpo, laso aphuthak ahin pen nangtum pilo pupo. Laso aphuthak lake monit lang tang ningjelo je chepatedunji abangphu amen. Lapen ke alanglitum ta nomination ke-file aphan ayok ta amen nangklangledet, nangpaliledet amatsi nelitum dak ta so abang ke pilongledetlo. Sitame so angbong abang ke mesen pu pulo tangte pini angbong ta un ke unji he. Sitame alanglitum sitame laso thetheni ta hoito klem rapet abangphu atum sitame kachedonde dokok tahai mene. Laso apotsi sitame puthot ningding ningjon pen isiver klaidi bonsi ilitum aphi churi lam thomkep, prang churi lam thomkep. Laso alam pen matha pensi pini ropli atum sitame alanglitum puthot chingvaithusi non kevangji hithi ruini an apor nangchohanglo. Lasi kadokave atum ta chedon sar pensi pini pherangke amei pen pachinilo kadokave Karbi Anglong arat atum aphanta. Election abang mati lo padoipo ke? Hithi ruini. Mate selection. Halaso arni abang ke election pusitame hithi ruini pen angbong, latum angbong pensi ako election matangte selection sitame latum pensi chingvai ponthupo.